Öðruvísi. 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 Hirðir. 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 Málmur. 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 Tóbak. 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 Byssu. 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 Prófessor. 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 Hált. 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 Borð. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Öðruvísi. Öðruvísi. Hirðir. Hirðir. Málmur. Málmur. Tóbak. Tóbak. Byssu. Byssu. Prófessor. Prófessor. Hált. Hált. Borð. Borð. Benda á. Benda á. Vísa til. Vísa til. Einstakt. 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 Undirrita. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Láta. Láta. Láta.
Láta. Lúa. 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 Sveifla. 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 Apa. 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 Sturtu. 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 Hátíð. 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 Trúverðug. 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 Einstakt. Einstakt. Undirrita. Undirrita. Safna saman. Safna saman. Láta. Láta. Lúa. Lúa. Sveifla. Sveifla. Apa. Apa. Sturtu. Sturtu. Hátíð. Hátíð. Trúverðug. Trúverðug. Neðanjörðarlest. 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 Misnotkun. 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 Afrita. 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 Kynlíf. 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 Antvarpa. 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 Rólegur. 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 Og. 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 Villa. Villa.
Villa. Villa. Verð. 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 Samband. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Misnotkun. Misnotkun. Afrita. Afrita. Kynlíf. Kynlíf. Andvarpa. Andvarpa. Rólegur. Rólegur. Og. Og. Villa. Villa. Verð. Verð. Samband. Samband. Austur. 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 Nákvæmlega. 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 Náttúrulegt. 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 Ævintýri. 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 Skýjakljúfur. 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 Hrísgrjón. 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 Hugsa. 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 Hvað? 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 Kurtis. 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 Vinna. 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 Austur. Austur. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Náttúrulegt.
Náttúrulegt. Ævintýri. Ævintýri. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hugsa. Hugsa. Hvað? Hvað? Kurteis. Kurteis. Vinna. Vinna. Stanker. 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 Fluga. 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 Hraður. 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 Myrkur. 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 Froskur. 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 Fyrirfram. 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 Greiði. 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 Nauðsynlegt. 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 Gróft. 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 Bí. Bí. Stangir. Stangir. Fluga. Fluga. Hraður. Hraður. Myrkur. Myrkur. Froskur. Froskur. Fyrirfram. Fyrirfram. Greiði. Greiði. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Gróft. Gróft.
Hæll. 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 Fólk. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Skrýmsli. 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 Flak. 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 Dauða. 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 Sigla. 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 Aðskilja. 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 Ríða. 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 Ósk. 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 Hæll. Hæll. Fólk. Fólk. Koma á fót. Koma á fót. Skrýmsli. Skrýmsli. Flak. Flak. Dauða. Dauða. Sigla. Sigla. Aðskilja. Aðskilja. Ríða. Ríða. Ósk. Ósk. Örugglega. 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 Meða. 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 Vegfarandi. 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 Minau. Minau. Minau.
Minna á. Kostingar. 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 Háskóli. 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 Það. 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 Bundin. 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 Ósammála. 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 Þorp. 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 Öruglega. Öruglega. Meiða. Meiða. Vegfarandi. Vegfarandi. Minna á. Minna á. Kostingar. Kostingar. Háskóli. Háskóli. Það. Það. Bundin. Bundin. Ósammála. Ósammála. Þorp. Þorp. Eftirfylgni. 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 Breyting. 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 Heimsækja. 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 Vel. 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 Deyð. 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 Innbyður. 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 Stofnunarinnar. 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 Krabbi. Krabbi.
Krabbi. Krabbi. Árangur. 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 Snúningur. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Breyting. Breyting. Heimsækja. Heimsækja. Vel. Vel. Deyð. Deyð. Innbyður. Innbyður. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Krabbi. Krabbi. Árangur. Árangur. Snúningur. Snúningur. Skynsamlegt. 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 Bjarga. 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 Heimsálfu. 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 Nöyt. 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 Opinber. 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 Tákna. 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 Dós. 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 Viðskipti. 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 Félagsleg. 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 Setning. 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 Skynsamlegt. Skynsamlegt. Bjarga. Bjarga. Heimsálfu.
Heimsálfu. Naut. Naut. Opinber. Opinber. Tákna. Tákna. Dós. Dós. Viðskipti. Viðskipti. Félagsleg. Félagsleg. Setning. Setning. Hrista. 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 Meiðsli. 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 Skáp. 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 Hætta. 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 Emerald. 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 Kallaður. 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 Sjómaður. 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 Útskrifast. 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 Kröku. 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 Drög. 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 Hrista. Hrista. Meiðsli. Meiðsli. Skáp. Skáp. Hætta. Hætta. Emerald. Emerald. Kallaður. Kallaður. Sjómaður. Sjómaður. Útskrifast. Útskrifast. Kröku. Kröku. Drög. Drög.
Tá. Í alvöru. Varið. Bjóða. Þjóta. Sendingu. Blaða. Guðrækni. Blása. Renna. Tá. Í alvöru. Varið. Bjóða. Þjóta. Sendingu. Blaða. Guðrækni. Blása. Renna. Fylla. Erða fræðilega. Hækka. Vaskur.
Vaskur. Þjást. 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 Snúa. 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 Ömurlegt. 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 Hár. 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 Máttur. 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 Öldungur. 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 Fylla. Fylla. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Hækka. Hækka. Vaskur. Vaskur. Þjást. Þjást. Snúa. Snúa. Ömurlegt. Ömurlegt. Hár. Hár. Máttur. Máttur. Öldungur. Öldungur. Máltíð. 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 Keppninni. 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 Lítið. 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 Grím. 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 Vöxtur. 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 Höll. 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 Leiðangur. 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 Kvittun. Kvittun.
Kvittun. Kvittun. Setja. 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 Máltíð. Máltíð. Keppninni. Keppninni. Lítið. Lítið. Grím. Grím. Vöxtur. Vöxtur. Leiðangur. Leiðangur. Kvittun. Kvittun. Ætt. Ætt. Setja. Setja. Hlutverki. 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 Efni. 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 Fæðing. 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 Engin. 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 Rust. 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 Licht. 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 Tilraun. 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 Hæpni. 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 Verkfræðingur. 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 Ástand. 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 Hlutverki. Hlutverki. Efni. Efni. Fæðing.
Fæðing. Engin. Engin. Rusl. Rusl. Lykt. Lykt. Tilraun. Tilraun. Hæfni. Hæfni. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ástand. Ástand. Alvarlegt. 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 Ár. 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 Vanrækslu. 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 Hefðbundin. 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 Ferðamaður. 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 Viðauka. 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 Sorp. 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 Hringur. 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 Erfiðleikar. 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 Neikvætt. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Ár. Ár. Vanrækslu. Vanrækslu. Hefðbundin. Hefðbundin. Ferðamaður. Ferðamaður. Viðauka. Viðauka. Sorp. Sorp. Hringur. Hringur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Neikvætt. Neikvætt.
Hjálm. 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 Fótur. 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 Yfirborð. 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 Súrefni. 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 Svara. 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 Fangelsi. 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 Allt. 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 Samina. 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 Skór. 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 Hjálm. Hjálm. Fótur. Fótur. Yfirborð. Yfirborð. Súrefni. Súrefni. Svara. Svara. Fangelsi. Fangelsi. Allt. Allt. Samina. Samina. Skór. Skór. Takmörk. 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 Flugmaður. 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 Dauður. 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 Stolt. Stolt. Stolt.
Stolt. Hljóður. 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 Skipta. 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 Járn. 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 Samstarfsaðili. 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 Tíðni. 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 Nú. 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 Takmörk. Takmörk. Flugmaður. Flugmaður. Dauður. Dauður. Stolt. Stolt. Hljóður. Hljóður. Skipta. Skipta. Járn. Járn. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Tíðni. Tíðni. Nú. Nú. Ken. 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 Pilla. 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 Saman. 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 Vinnustofa. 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 Deila. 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 Nutta. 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 Efst. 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 Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Útlínur. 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 Skilaboð. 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 Gen. Gen. Pilla. Pilla. Saman. Saman. Vinnustofa. Vinnustofa. Deila. Deila. Nutta. Nutta. Efst. Efst. Vísindaleg. Vísindaleg. Útlínur. Útlínur. Skilaboð. Skilaboð. Lengur. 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 Tengingi. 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 Neðst. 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 Íbúa. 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 Skólastjóri. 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 Fyrirvara. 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 Bók. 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 Teikna. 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 Eiginmaður. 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 Orka. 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 Lengur. Lengur. Tengingi. Tengingi. Neðst.
Neðst. Íbúa. Íbúa. Skólastjóri. Skólastjóri. Fyrirvara. Fyrirvara. Bók. Bók. Teikna. Teikna. Eiginmaður. Eiginmaður. Orka. Orka. Uppáhalds. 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 Vitlaus. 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 Kvarta. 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 Pakki. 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 Sjávar. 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 Miskilja. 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 Tegund. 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 Myndavél. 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 Líka. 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 Viltur. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Vitlaus. Vitlaus. Kvarta. Kvarta. Pakki. Pakki. Sjávar. Sjávar. Miskilja. Miskilja. Tegund. Tegund. Myndavél. Myndavél. Líka. Líka. Viltur. Viltur.
Kjól. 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 Endurvinna. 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 Ljón. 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 Alvöru. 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 Svar. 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 Skóla. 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 Handrit. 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 Vettvangur. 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 Ímyndunarafl. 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 Setja. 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 Kjól. Kjól. Endurvinna. Endurvinna. Ljón. Ljón. Alvöru. Alvöru. Svar. Svar. Skóla. Skóla. Handrit. Handrit. Vettvangur. Vettvangur. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Setja. Setja. Fyrirkomulag. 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 Klón. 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 Arkitekt. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Ský. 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 Veitingastaður. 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 Gestgjafi. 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 Úlfur. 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 Tæki. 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 Saltur. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Klón. Klón. Arkitekt. Arkitekt. Hætt. Hætt. Ský. Ský. Veitingastaður. Veitingastaður. Gestgjafi. Gestgjafi. Úlfur. Úlfur. Tæki. Tæki. Saltur. Saltur. Athygli. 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 Villt. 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 Blautur. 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 Ræða. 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 Veðurfar. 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 Leiðtogi. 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 Blóð. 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 Bros. Bros.
Bros. Bros. Krakki. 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 Sprengja. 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 Athygli. Athygli. Villt. Villt. Blautur. Blautur. Ræða. Ræða. Veðurfar. Veðurfar. Leiðtogi. Leiðtogi. Blóð. Blóð. Bros. Bros. Krakki. Krakki. Sprengja. Sprengja. Hljóðnemi. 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 Búnaður. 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 Könguló. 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 Læsa. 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 Sýnishorn. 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 Sjá. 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 Skoðun. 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 Verkefni. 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 Vop. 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 Baka. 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 Hljóðnemi. Hljóðnemi. Búnaður. Búnaður. Könguló.
Könguló. Læsa. Læsa. Sýnisort. Sýnisort. Sjá. Sjá. Skoðun. Skoðun. Verkefni. Verkefni. Vopn. Vopn. Baka. Baka. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. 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 Prinskessa. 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 Leikskóli. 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 Svo. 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 Undrandi. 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 Sammála. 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 Þörf. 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 Etja. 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 Dýrmætur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Vellinum. Vellinum. Prinskessa. Prinskessa. Leikskóli. Leikskóli. Svo. Svo. Undrandi. Undrandi. Sammála. Sammála. Þörf. Þörf. Etja. Etja. Dýrmætur. Dýrmætur.
Þétt. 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 Passa. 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 Meðvitað. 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 Þekki. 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 Aðstoð. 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 Kunn. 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 Umhverfi. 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 Herferð. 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 Aðlandi. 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 Klukkustund. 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 Þétt. Þétt. Passa. Passa. Meðvitað. Meðvitað. Þekki. Þekki. Aðstoð. Aðstoð. Kunn. Kunn. Umhverfi. Umhverfi. Herferð. Herferð. Aðlandi. Aðlandi. Klukkustund. Klukkustund. Af. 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 Möir. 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 Hringja. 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 Þyrla. Þyrla. Þyrla.
Þyrla. Gler. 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 Áhugamál. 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 Andaðu. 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 Samþykkja. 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 Bilun. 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 Sap. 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 Af. Af. Möir. Möir. Hringja. Hringja. Þyrla. Þyrla. Gler. Gler. Áhugamál. Áhugamál. Andaðu. Andaðu. Samþykkja. Samþykkja. Bilun. Bilun. Sap. Sap. Bifreið. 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 Mengun. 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 Regla. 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 Sönnun. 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 Ríkisborgari. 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 Fjórðungur. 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 Neta. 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 Veikur. Veikur.
Veikur. Veikur. Loka. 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 Skelvilegt. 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 Bifreið. Bifreið. Mengun. Mengun. Regla. Regla. Sönnun. Sönnun. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fjórðungur. Fjórðungur. Neta. Neta. Veikur. Veikur. Loka. Loka. Skelvilegt. Skelvilegt. Stuðningur. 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 Gjöf. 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 Grass. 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 Skarpur. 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 Sársauki. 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 Frammistaða. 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 Húð. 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 Geimskip. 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 Skipa. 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 Ljómandi. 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 Stuðningur. Stuðningur. Gjöf. Gjöf. Gras.
Gras. Skarpur. Skarpur. Sársauki. Sársauki. Frammistaða. Frammistaða. Húð. Húð. Geimskip. Geimskip. Skipa. Skipa. Ljómandi. Ljómandi. Sauðfé. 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 Alþingi. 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 Hveiti. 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 Upphrópunar. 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 Tilgangur. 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 Heiðarleiki. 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 Gera. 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 Temja. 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 Gelta. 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 Fallíf. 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 Sauðfé. Sauðfé. Alþingi. Alþingi. Hveiti. Hveiti. Upphrópunar. Upphrópunar. Tilgangur. Tilgangur. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Gera. Gera. Temja. Temja. Gelta. Gelta. Fallíf. Fallíf.
Sulta. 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 Þú. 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 Skafa. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Gæði. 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 Rúlla. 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 Við. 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 Sjúkdómur. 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 Aðskilnaður. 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 Eia. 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 Sulta. Sulta. Þú. Þú. Skafa. Skafa. Við hliðin á. Við hliðin á. Gæði. Gæði. Rúlla. Rúlla. Við. Við. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Eia. Eia. Klukka. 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 Dúf. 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 Unsa. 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 Stökk. Stökk. Stökk.
Stökk. Minnstur. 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 Skilurði Læknir Steak. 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 Kenna. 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 Klukka. Klukka. Dúf. Dúf. Unsa. Unsa. Stökk. Stökk. Minnstur. Minnstur. Dýr. Dýr. Skilurði. Skilurði. Læknir. Læknir. Steik. Steik. Kenna. Kenna. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hönnun. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Kafbátur. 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 Vináttu. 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 Skína. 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 Ól. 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 Undra. Undra.
Undra. Undra. Heimurinn. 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 Kylfu. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Hönnun. Hönnun. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Kafbátur. Kafbátur. Vináttu. Vináttu. Skína. Skína. Ól. Ól. Undra. Undra. Heimurinn. Heimurinn. Kylfu. Kylfu. Skartgripir. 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 Klefi. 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 Einkennandi. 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 Til. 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 Framleiðandi. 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 Kvolpur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Staða. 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 Dögun. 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 Stimpill. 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 Skartgripir. Skartgripir. Klefi. Klefi. Einkennandi.
Einkennandi. Til. Til. Framleiðandi. Framleiðandi. Hvolpur. Hvolpur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Staða. Staða. Dögun. Dögun. Stimpirl. Stimpirl. Lítra. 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 Áfram. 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 Forvitin. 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 Djúft. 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 Eiturlif. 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 Ráðgáta. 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 Ow. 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 Saga. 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 Ætla. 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 Fylgja. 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 Lítra. Lítra. Áfram. Áfram. Forvitin. Forvitin. Djúft. Djúft. Eiturlif. Eiturlif. Ráðgáta. Ráðgáta. Á. Á. Saga. Saga. Ætla. Ætla. Fylgja. Fylgja.
Hetla. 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 Frau. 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 Byrðast. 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 Þumalfingur. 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 Kafli. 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 Fljóta. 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 Öskra. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Vevja. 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 Lífið. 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 Hetla. Hetla. Frá. Frá. Byrðast. Byrðast. Þumalfingur. Þumalfingur. Kafli. Kafli. Fljóta. Fljóta. Öskra. Öskra. Ruggla saman. Ruggla saman. Vefja. Vefja. Lífið. Lífið. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Bónus. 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 Blöðr. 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 Hvort. Hvort. Hvort.
Hvort. Hjónaband. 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 Verkfræði. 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 Varlega. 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 Alveg. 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 Útsending. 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 Fyndið. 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 Annað hvort. Annað hvort. Bónus. Bónus. Blöðru. Blöðru. Hvort. Hvort. Hjónaband. Hjónaband. Verkfræði. Verkfræði. Varlega. Varlega. Alveg. Alveg. Útsending. Útsending. Fyndið. Fyndið. Standa. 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 Mannfjöldi. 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 Röð. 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 Hvorki. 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 Armur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Syngja. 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 Umrita. Umrita.
Umrita. Umrita. Passavanti. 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 Stormur. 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 Standa. Standa. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Röð. Röð. Hvorki. Hvorki. Armur. Armur. Skipta um. Skipta um. Syngja. Syngja. Umrita. Umrita. Passavanti. Passavanti. Stormur. Stormur. Framtíð. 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 Óþolinn. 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 Verja. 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 Menga. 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 Álfur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Samvinnu. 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 Gildi. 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 Kanna. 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 Körfubolti. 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 Framtíð. Framtíð. Óþolinn. Óþolinn. Verja.
Verja. Menga. Menga. Álfur. Álfur. Aftur á bak. Aftur á bak. Samvinnu. Samvinnu. Gildi. Gildi. Kanna. Kanna. Körfubolti. Körfubolti. Jarða. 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 Skjár. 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 Hlusta. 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 Hanski. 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 Von. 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 Rétt. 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 Nema. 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 Hellir. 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 Meðlimur. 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 Viðskiptavinur. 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 Jarða. Jarða. Skjár. Skjár. Hlusta. Hlusta. Hanski. Hanski. Von. Von. Rétt. Rétt. Nema. Nema. Hellir. Hellir. Meðlimur. Meðlimur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur.